Is bralach mór é seo. Tá cónaí bhrealacha grinnell an agé. Agus nuair a amsíonn siad baile das, fanan siad san áit sin an chuid eile dá saol. Lena sligeán ag oscailt agus ag dúna, go raibh mar bhíonn an tuisce ag dul timpeall orthu. Agus mar sin, socraí tú féin sios, mar a bheith bralach mór an. Chur de cosa i dacha ar an urlár agus tóir de lábhar le chéile, chun sligeán brala a dhéanamh. Cuimhní gur féidir teacht a rás chuig an anáil i gcónaí is cuma céco garbh is atá an tuisce nó céimhéad smínta atá i do chluige. Nuair atá mise ag córamh, déanfimid cleachta ar a bheith ag anáilú isteach agus amach go máil, ag oscailt agus ag dúna ar sligeáin. Le chéile inis mar sin, ag anáilú isteach, a héan, a dó, a trí, a chathair, sligeáin oscailte, agus inis ag anáilú amach go máil, a héan, a dó, a trí, a chathair, sligeáin dúnta. Inis, déanfimid é seo cúpla uair ina dhé a chéile. Ag anáilú isteach, a héan, a dó, a trí, a chathair, sligeáin oscailte, ag anáilú amach, a héan, a dó, a trí, a chathair, sligeáin dúnta. Ag anáilú isteach, a héan, a dó, a trí, a chathair, sligeáin oscailte, ag anáilú amach, a héan, a dó, a trí, a chathair, sligeáin dúnta. Ag anáilú isteach, a héan, a dó, a trí, a chathair, sligeáin oscailte, ag anáilú amach, a héan, a dó, a trí, a chathair, sligeáin dúnta.